Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, perkenalkan nama saya Samadani, berasal dari SD Negeri 003 Tanjung Timur. Saya akan membawakan seri cerita rakyat dari Kepulauan Riau yang berjudul Keris Sempena Riau. Pada zaman dahulu teman-teman, tersebutlah sebuah pulau bagi orang-orang yang ingin mengadu ilmu ke pendekar. Disebut dengan nama Pulau Galang. Kata galang itu sendiri teman-teman berarti mengadu kekuatan, kesaktian, dan ilmu kependekaran yang disebut dengan menggalang atau mengadu kehandalan. Tersebutlah seorang pendekar yang sangat handal, perkasa, gagah berani, dan sangat pandai bermain senjata atau bersilat, sehingga ia diberi gelar dengan nama Pendekar Galang. Karena kehandalannya, Pendekar Galang dipercayakan oleh Baginda Raja untuk mengurus semua perlengkapan persenjataan kerajaan. Pendekar Galang selain handal bermain senjata, ia juga seorang yang kebal dari senjata tajam. Konon, tidak sedikit orang yang telah beradu senjata atau mengadu kesaktian dengan Pendekar Galang. Pernah suatu hari, salah seorang pendekar yang pernah dikalahkan dan menjadi muridnya bertanya, "Wahai Panglima Galang yang handal, kalau tidak menjadi kesalahan, bolehkah hamba bertanya?" "Ya, silakan tuan hamba bertanya. Tentang apakah itu?" "Panglima, tuan hamba seorang panglima yang handal. Tetapi hamba tengok tuan hamba hidupnya sangatlah sederhana. Tidakkah tuan hamba ingin hidup seperti panglima-panglima kerajaan lain yang bergelimang harta kekayaan?" Mendengar pertanyaan itu, Panglima Galang agak terkejut. "Kenapa itu yang tuan hamba tanyakan?" balas Panglima Galang. "Sebab hamba tengok tuan hamba hidup tidak seperti layaknya seorang panglima kerajaan. Padahal tugas tuan hamba sangatlah berat. Tidak hanya menjaga sempadan Pulau Galang, bahkan juga menjaga dan mengatur semua peralatan perang kerajaan," ujar salah seorang murid. Untuk sejenak, Panglima Galang termenung. Kemudian beliau berkata, "Bagi hamba, kepercayaan dan tugas yang diberikan oleh Baginda kepada hamba adalah anugerah dan kurnia tak terhingga. Hamba sudah merasa cukup puas dan bahagia jika melaksanakan semua titah Baginda dengan baik." Seorang murid lain berkata, "Sudah banyak pendekar yang tuan hamba kalahkan. Dengan kekebalan dari keris sakti tiada duanya. Dapatkah tuan hamba berpisah dari keris yang selalu terselip di pinggang tuan hamba?" Panglima Galang menjawab, "Keris adalah senjata yang sangat penting bagi seorang pendekar. Boleh dikatakan sebagai penjaga keselamatan diri. Walaupun sebenarnya kesaktian seorang pendekar tidak selamanya ditentukan oleh sebilah keris. Tetapi jika keris yang kita miliki jatuh ke tangan orang lain, berarti kita sudah kalah separuh." Beliau juga menambahkan, "Ilmu yang kita miliki harus dapat membela kebenaran, bukan untuk menindas orang lain. Seorang pendekar sejati dapat membela yang lemah
menegakkan keadilan, dan berbakti bagi negara tercinta. Suluh petang tapi perigi, mencari tuba untuk menjarah. Musuh datang tidak dicari, musuh tiba pantang menyerah. Pergi ke Ngenang naik perahu, bawa kapur singgah ke Galang. Kalah dan menang belum tahu, takkan undur tengah gelanggang. Dan suatu hari muncullah seorang ketua lanun yang sangat ditakuti, ganas dan bengis, bernama Daeng Tawang ke Pulau Galang. Dengan sombong menantang Panglima Galang. Hei kamu semua! Mana yang bernama Pendekar Galang? Aku Daeng Tawang, datang hendak mencabar. Panglima Galang datang dengan tenang diikuti anak buah. Kaukah yang bernama Pendekar Galang? Tanya Daeng Tawang dengan sombong. Ya, hambalah Pendekar Galang. Siapakah tuan hamba? Hahaha. Siapa yang tidak tahu denganku? Hahaha. Inilah ketua lanun Daeng Tawang yang berkuasa di perairan Tiantan, Tarempa, Timbalan sampai ke Laut Cina. Hahaha. Ujar Daeng Tawang dengan sombong. Oh, kiranya tuan hamba si Daeng Tawang ketua lanun. Apa aja tuan hamba datang kemari? Tanya Panglima Galang dengan berbahasa basi. Cis! Jangan engkau kura-kura dalam perahu. Pura-pura tidak tahu. Aku datang ke sini ingin mengalahkan kamu. Oh, begitukah haja tuan hamba datang kemari? Jika orang pergi ke dai terkena ribut. Jika datang dengan baik, baik pula hamba menyambut. Tapi kalau pergi ke Mepar, biarlah hamba pergi ke Resun. Kalau tuan datang mencabar, takkan undur jur disusun. Ujar Panglima Galang dengan berkata. Cis! Pergi pekan bawa bekal. Berbaris-baris buah berangan. Kalau tuan sungguh handal, cabutlah keris mula serangan. Yes! Teriak Daeng Tawang menyerang dengan keris. Tak lama kemudian terjadilah perkelahian. Dan Daeng Tawang melakukan kecurangan menusuk dada Panglima. Letak! Terdengar suara barang patah. Ternyata bukan dada Panglima Galang yang tertembus, tapi keris Daeng Tawang yang patah. Dan setelah perkelahian sengit itu, Daeng Tawang terdesak. Bukan dibunuh ketua lanun itu, tetapi dilepaskan oleh Panglima Galang. Mereka dendam dengan merompak mengatasnamakan pengikut Panglima Galang. Menfitnahnya, mengumpulkan harta, menyusun kekuatan untuk menyerang istana. Baginda Raja sangat murka dan memberi perintah untuk menangkap dan membunuh. Pendekar Galang menjelaskan cerita sebenarnya dan meminta bertemu dengan Baginda Raja
untuk menyerah. Ampun beribu ampun tuanku, sembah Pati harap diampun. Sesungguh Pati telah difitnah orang. Selama ini Pati tidak pernah terniat dan punya pikiran untuk mendurhaka kepada tuanku dan kerajaan ini. Tetapi jika tuanku tidak percaya, Pati bersedia dihukum. Sembah. Karena telah dijelaskan, akhirnya Baginda. Karena keris yang dia miliki sangat sakti dan agar tidak curigai, diserahkan kerisnya itu ke Baginda. Raja lalu, wahai sekaliannya, dengarkan beta berucap. Pada hari ini, seorang pendekar yang gagah perkasa, yang telah menjadi sandaran kerajaan, telah menghadiahkan beta sebuah keris pusaka, yang selama ini sudah pun menjaga dirinya. Hadiah ini adalah petanda kesetiaan pendekar galang kepada kerajaan. Maka dengan itu, keris ini beta namakan keris Sampana Riau. Sejak saat itu, pendekar galang mengundurkan diri dan tidak diketahui lagi. Cukup sekian cerita dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.